Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah amăng lơ 18 blan 5 thun 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah mông anai kâo hmâo mă hăng tơlơi phrâo hiam kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta gah tơring să Hbông mơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai ih hmâo ƀuh laih, ih hmâo ƀuh laih anŭn abih bang bruă, ƀiădah anŭn ta hmâo găn gao. Dŭm hrơi rơgao, ƀiădah mông čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơguah anai kâo hmâo mă hăng tơlơi phrâo hiam, tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk wơ̆t hăng kâo kơnăl kơ pơr amăng hrơi anai, ƀiădah tơlơi truh gah plơi Kueng, ƀiădah anŭn gah tơring să Hbông kơ mơi. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai, ƀing công an Yuan klin xã Hbông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, ñu yua sa čô mơnuih yă tha, anăn ñu lĕ, amăng anai lĕ, kâo hmâo čih lăm lĭč kâo anai lĕ, ƀiădah anŭn Ksor Kluai. Ksor Kluai anai jing ñu sa čô yă tha. Laih anŭn sa čô yă tha ƀrưh mưč kơ phung ƀing djru đaŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Pô ñu anăn ñu Ksor Kluai. Ksor Kluai anai jing ñu pô ƀrưh mưč kơ phung djru đaŏ lăm plơi Kueng. Laih hrup anŭn mơ̆n, ñu ƀuh ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta tŏ ŭt laih anŭn pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ñu nao laĭ pơ sang, ñu laĭ ƀing gih đaŏ kơ chính trị, ƀing gih đaŏ kơ lŏn tơnah, ƀing gih ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh, laih anŭn ƀing gih đaŏ Đêga đaŏ FULRO, laih anŭn đaŏ Đêga đaŏ phản động, laih đaŏ khủng bố, laih anŭn ñu tĭ iâu nao công an xã Hbông, laih iâu công an huyện Chư Sê, laih anŭn iâu công an tỉnh Gia Lai kiăng mă hĭ ƀing plơi Kueng kơ pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi 7 laih truh hrơi 1. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai ih ƀuh jing sa čô mơnuih đăp bơnai tha, ƀrưh mưč kơ phung djru đaŏ kơ ƀing ta, ƀrưh mưč kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ƀrưh mưč kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ Đêga. Ơ met wa ayŏng adơi, kâo rơngot biă mă hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ƀiădah sa čô tha, ñu giăm rơngiă laih anŭn djai laih, samơ̆ hiư̆m pă ñu ƀrưh mưč kơtang kơtĭt kơ phung djuai ania kơ ƀing ta lăm plơi Kueng anai. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơdah brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăn ñu Ksor Kluai, laih anŭn ñu plơi Kueng, ñu lĕ tha laih, ƀiădah anŭn 67 thun, ƀiădah anŭn giăm 70 laih met wa ayŏng adơi. Čŏk mơ̆ kâo laih, samơ̆ dŏ ngă kơtang. Ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi anŭn. Mông anai ta rơngot biă mă, Yuan yua ñu 1 lít tơpai, Yuan yua ñu 20.000 prăk Việt Nam đồng. Laih anŭn kiăng nao lăng sŭ čŭ kơnăl phung djru đaŏ kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi, sa čô yă tha, hiư̆m pă thâo hluh kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi, amăng kia ñu ƀu thâo hluh ôh, hlăk anai ƀing ñu mă kơ prăk ƀiădah anŭn 10.000, 20.000, kơ công an viên, kơ công an xã, laih anŭn ñu nao lăng, laih anŭn đăm ƀing gơ̆ pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai, laih anŭn hiăp ƀing gơ̆, laih anŭn tĭ mă krư̆ kơ ƀing gơ̆, laih tơ anŭn djơ̆ mơ̆ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi khăp, yua hơget ƀing ñu ƀu hil nik kơ Yuan klin, mă lŏn tơnah ñu pơ anih anŏk Lòng Hồ, ƀiădah Ia Yun dih, yua hơget ñu hil kơ phung djru đaŏ kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai, yang sat ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa, ơ plơi Kueng, ơ plơi Tê, ơ plơi Tơlăm, ơ plơi Ring, laih anŭn abih bang phung djuai ania kâo, laih anŭn djŏp anih anŏk, wơ̆t plơi Ơi, plơi Dap, plơi pơpă pơpă, brơi ƀing ih anăm huĭ ôh hăng tơlơi anŭn. Ƀiădah sa čô đah bơnai ƀing ih dưi čŭp rup, dua čô đah bơnai ƀing ih dưi čŭp rup, laih anŭn pơit kơ kâo, kâo kiăng pơdah đĭ kơ abih bang ƀing bruă ƀing ñu ngă. Hrup anŭn mông anai kâo ƀu tŭ ư ôh sa čô yă tha anai, yă tha anai ƀu thâo phe pho met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn kâo hmâo ƀuh ƀiădah anŭn yă tha anai jing ñu đưm đă ră hlâo dih ƀă ai ñu, ñu hmâo mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan klin. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ñu dŏ nao nanao, ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hrup kâo mĭn yă tha anai ƀu hmâo anŏ tơlơi anŭn tŭ yom kơ hơget dơ̆ng tah. Laih anŭn ñu ƀu thâo kơ hơget ôh lăm met wa ayŏng adơi. Ñu kiăng ngă tơnap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu kiăng ngă hăng pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đôč, samơ̆ thâo biă mă kơ ñu, ñu ƀu thâo kơ hơget ôh. Hrup hăng ta lĕ kuang đah bơnai dŏ mă sơlit met wa ayŏng adơi. Ñă đah bơnai ñă, ñă lĕ pơklon ƀu djơ̆ ñă nao pơnăp ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai ih ƀuh mơ̆n, Yuan pơčŭt kơ ñu, kiăng ngă lum ta hăng tơlơi sat ƀai. Kiăng ngă lum ta pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ñu. Tơdah ta ngă kiaŏ tui ƀing ñu, ta ƀing čơđai. Laih anŭn ta phung djru đaŏ ƀing ta lu, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng plơi Kueng, kơnơ̆ng plơi Ring met wa ayŏng adơi. Abih bang plơi pla kơ ƀing ta, mơ̆ng tring Čư̆ Sê khơ̆ tring Pleiku, mơ̆ng Pleiku tring khơ̆ tring Kon Tum, mơ̆ng tring Kon Tum, Dak Lak, Dak Nông, Lâm Đồng. Tơdah ta ngă kơ ƀing ñu, mơ̆n mĕ met wa ayŏng adơi, samơ̆ ta ƀu kiăng ngă ôh phung djuai ania kơ ƀing ta. Mông anai, ta kiăng laĭ thâo hrŏm tưh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, lĕ kiăng thâo hluh, bruă Yuan klin dŏ ngă sat kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n mông sa anai sa čô kơsol luai anai jing ñu brưh mưč, laih anŭn ñu tha. Ơ met wa ayŏng adơi, hmua ngă kăn hmâo, ia mih mơñum kăn hmâo, mì tôm ƀơ̆ng kăn hmâo, laih anŭn sưa mơñum kăn hmâo. Samơ̆ ñu dŏ ngă kơtang kơ phung yu đaŏ kơ ƀing ta, hơget tơlơi tŭ yua kơ ñu. Laih anŭn ƀut pă ană čô ñu nao kơnh kê. Anai kâo kiăng pơtă kơ ih, ơ yă kơsol luai. Kluai ah, anăn ih kơsol kluai. Ƀiădah anăn ih kơsol kluai, jing ñu sĭt nik mơ̆n. Ih anai, ƀiădah anŭn mrô sa kâo kiăng laĭ thâo brơi kơ ih. Ih hrăm hră tơ̆ pă kâo ƀu thâo ôh. Samơ̆ mông anai, brơi ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, laih hmư̆ hăng tơlơi mơ̆ng pah kâo pơhiăp. Ih sa čô mơnuih ană Jrai ƀai. Amĭ ama ih tơkeng pơ Lông Hô, ƀiădah anŭn tring Cheo Reo, ƀiădah anŭn tring Pleiku. Ƀiădah anŭn tơdah ih ƀu hmâo tơbiă mơ̆ng Yuan Hà Nội ôh. Samơ̆ mông anai kâo kiăng pơhiăp brơi, kâo pŏng brơi sơđin pluh kơ amăng kia kơ ih. Tơdah amăng eh klŏng kơ ih, dŏ kơđŏl, brơi ih nao kreh hĭ pơ Yuan. Ƀiădah anŭn blơi jrao hañ dih, kiăng pơhluh brơi čơđoh brơi amăng kia kơ ih. Mơta kơ ih bum, ih nao kuah hĭ pơ Gia Lai. Laih mơ̆ng bah ih kơmlô, laih nao ƀư̆ hĭ jơlah ih pơ Sài Gòn dih. Yua kơ dŭm tơlơi ih ngă anai, kâo ƀuh kâo ƀu mơak ôh. Hăng tơlơi ih tŭ juă ană ƀôn sang kiăng ngă sat kơ phung djuai ania ƀing đaŏ, laih anŭn kiăng iâu ƀing công an kiăng nao mă hĭ gơ̆ jơnum, laih taih amăng hĭ gơ̆. Dŭm tơlơi ih ngă anai ƀu djơ̆ ôh, yă ah. Brơi ih mĭn glaĭ wĕ. Hơnai ih lĕ ih mĭn ih thâo krăn kơ ih ngă hăng pơhiăp ča pơhiăp čăt. Samơ̆ kâo ƀuh ih anŭn sa čô đah bơnai anŭn ƀu ñă đah bơnai ñă glaĭ pơklŏn. Samơ̆ ih lăng kâo anai, kâo ƀu djơ̆ lĕ ư ang kơ ih ôh. Samơ̆ kâo ƀu kăn ƀu hil net lơmăn ƀing phung yu đaŏ. Kâo khăp kơ Ơi Adai. Ih brưh mưč kơ ƀing đaŏ Ơi Adai, ih hil kơ Ơi Adai kâo mơ̆n. Samơ̆ mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang kơ ƀing ih. Hlơi mă bruă cán bộ, brơi ih mă bruă tơlơi djơ̆ sat. Djơ̆, laih anŭn hiam klă. Anăm ƀing ih mă bruă hăng tơlơi sat ƀai, laih anŭn prŭng prăng kơ phung djuai ania đaŏ Đêga ôh. Laih anŭn ih anăm pơčŭt, laih anŭn pơrŭng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta iâu công an pơ xã, pơ huyện, laih anŭn kiăng mă ƀing gơ̆ ôh. Yua ƀing gơ̆ đaŏ kiăng hiam, kiăng klă, laih anŭn kiăng dŏ bơni hơơč kơ Ơi Adai, laih anŭn thâo pap tơdruă tơdah ngă soh. Samơ̆ ih hiư̆m ră anai hiư̆m pă lĕ. Ơ yă, ih ƀu kŏ laih, ih giăm hơdip sui ƀu hmâo tah. Samơ̆ mông anai ih či ngă kơtang, hơget tơlơi dưi kơ ih. Laih anŭn ih ngă brưh kơ phung yu đaŏ anŭn hơget tơlơi dưi kơ ih. Ih khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ih. Tơdah ih kơƀah ngŏk kơƀah hra anŭn lĕ nao, lĕ nao pha kơ ih lĕ. Tơdah ih tơña phung yu đaŏ, ƀing yu đaŏ ñu pha kơ ih hra ngŏk, ia luil. Hrup anŭn mơ̆n, tơdah ih djai pơ anăp dih, hlơi gum djru kơ čoh hluh kơ ih, hlơi gum djru laih ba kông yŏng ih nao pơ pơsat. Ơ yă, kơsol pluai. Mông anai kâo kiăng ră thâo anăn ih. Ih kơsol pluai, samơ̆ kâo lĕ čô kơ ih. Samơ̆ ƀu djơ̆ kâo brưh mưč kơ ih ôh, samơ̆ kâo laĭ pơthâo kơ ih kiăng ih thâo hluh. Amăng kia ih kơpil, ih kiăng pŏk ƀiă, amăng bah ih kơmlô, ih kiăng ruah mă tơlơi pơhiăp ih hiăp hăng ƀing phung yu đaŏ. Laih mơta ih lăng, hơget ƀing soh hăng ih. Samơ̆ mông anai ih pơčŭt nao kơ phung yu đaŏ lăm plơi Kueng kiăng ƀing công an ñu mă. Kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ih ră anai. Ih hơdơr, mơ̆ng čơdơ̆ng đam đưm đă ră hlâo dih, plơi Kueng ƀing ih djai, ƀing hlơi nao mơyŭt, ƀing Yuan klin, ƀing să, ƀing kung, ƀing hung, ƀiădah anŭn ƀing pô hlơi hăng nao mơyŭt kơ ƀing ih. Kâo tơña glaĭ kơ ƀing ih. Ƀing Yuan ñu nao dŭm pluh čô, ƀing Jrai ñu nao dŭm pluh čô, ƀing gah plơi Kueng ƀing ih. Ƀing ih thâo mơ̆n. Kâo ƀuh ƀing plơi Kueng, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo plơi Kueng yơh, plơi Dêk yơh, plơi Kơtê yơh, Tê Ba yơh, plơi Kueng Đơng yơh, plơi Tơnung yơh, laih anŭn plơi Ring yơh, plơi Ơi yơh, plơi Dap yơh, plơi Kơnong yơh, plơi Thai yơh, laih anŭn ƀôn Sô Mơhang, ƀôn Sô Mương yơh, plơi Kơsing yơh, laih anŭn truh pơ Krông Pa dih. Kâo ƀuh ƀing gơ̆p ta Jrai ta djai, kâo laĭ, biă mă, kâo ƀu hmâo pơsưn kơ ƀing ih ôh. Kơnơ̆ng ƀing Jrai, phung djuai ania kơ ƀing ta kơnung djuai ta nao, laih anŭn ƀing phung yu đaŏ, laih anŭn ƀing plơi pla kơ ƀing ta nao čoh hluh kơ abih bang pô hlơi djai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n kơsol luai ah, mông anai ih thâo hluh pap brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ih hmâo sui ih pha bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Mông ih ruă kă, ƀu hmâo chính quyền nhà nước nao kông kơ ih djai ôh. Mông tơlơi ih tơlơi truh, ƀu hmâo phung Yuan klin nao čuh lŏm kơ ƀing ih ôh. Pô čuh lŏm kơ ƀing ih dŏ wai kŏ kơ ih phung ană Jrai. Pô nao čoh luh dơr ih amăng pơsat phung ană Jrai. Pô ba nao soi ia ƀơ̆ng huă ƀing amĭ ama ƀing tui yă kơnung djuai ih. Ih kơnung Ksor, ƀu djơ̆ ih kơnung Nguyễn ôh. Tơdah ih ƀu dưi dŏ hăng ană plơi pla, ih đuaĭ wơ̆t mơ̆ng plơi Kueng. Plơi Kueng anŭn ƀu djơ̆ lŏn ia kơ ƀing Yuan klin laih anŭn kơ ƀing ih ôh. Tơdah ih khăp kơ Yuan kiaŏ tơ wơ̆t nao pơ Sài Gòn, Hà Nội, anăm dŏ dơ̆ng tah amăng plơi Kueng. Tơdah ih dŏ amăng plơi Kueng ih khŏm thâo pap. Plơi Kueng arăng iâu, ƀu djơ̆ Yuan Hà Nội ôh. Plơi Kueng arăng iâu, ƀu djơ̆ Yuan anai adih ôh. Ih dân tộc thiểu số, sa čô yă tha, ƀu djơ̆ ih sa čô mơnuih Yuan tui anai tui adih ôh. Ih ngă kơ phung djuai ania, ih mă 1000, ih mă 100, laih anŭn ih lăng sŭ kơ phung djuai đaŏ. Hơget gơ̆ ngă soh kơ ih lĕ? Ñu klĕ trong hăng klĕ ba mô klĕ bui bao mĭ ih hă? Tơl mă ih kiăng pơčut kơ ƀing phung djuai đaŏ lăm plơi Kueng kiăng ƀing công an mă hă? Mông anai ih thâo hluh kơ bruă arăng ngă, lĕ ih ƀu thâo phe pho, lĕ ih iăt đôč, ih ƀu thâo phe pho, tơdah ih đaŏ, ih đaŏ, tơdah ih ƀu đaŏ lĕ lui. Tui anŭn mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ih. Samơ̆ ih hil kơ kâo tơmăn, kâo ƀuh ƀing plơi Kueng kơdŏng tăng tĭt, plơi Kueng ƀrư̆ mưč, samơ̆ dŭm ƀing ngă cán bộ amăng plơi Kueng kâo thâo sơđĕč. Ƀing mơnuih kâo juăt sơđĕč. Samơ̆ ƀing mơnuih phrâo ngă du kích, ƀing mơnuih phrâo ngă bí mật ră anai đôč, kâo ƀu thâo. Dŭm ƀing mơnuih hrăm hră hăng kâo, kâo thâo soh đôč. Dŭm ƀing mơnuih nao đại học amăng xã Hbông ta kâo thâo soh đôč. Dŭm ƀing mơnuih hrăm hră pơpă pơpă kâo thâo soh đôč. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n. Tơdah ƀing ih hrăm hră rơgơi, ƀing ih khăp pap bĕ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing gơ̆ đaŏ, brơi gơ̆ đaŏ, gơ̆ hmâo ngă soh ôh. Gơ̆ hmâo klĕ mô klĕ bao ƀing nhà nước Việt Nam ôh. Ƀing Việt Nam anŭn mă lŏn tơnah kơ ih pơ Long Hồ dih. Ƀing Việt Nam dih mă lŏn tơnah kơ ƀing ih, ih ƀuh mă Yuan ngă kơ glai čư̆ čan ta anai. Đưm đă tơm dih anŭn, ih kiăng koh jrao gah klon plơi ƀing ih. Plơi Kơte Ba. Tơnung plơi Kơte Ba, koh jrao hmâo jrao, koh lê hmâo lê, koh kram hmâo kram. Samơ̆ ră anai ih koh hơget lĕ? Koh pơngă ƀing ih hă? Kâo hơhil nik biă mă mông anai. Ƀing ih ngă tơnap mă ai kơ phung djuai ania laih đaŏ kơ Ơi Adai. Hơget tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai ñu ngă kơ ƀing ih? Tơl mă ih ƀing kiăng mă kơ gơ̆. Tơl mă ƀing ih kiăng pơdjai kơ gơ̆. Ih sa čô yă tha. Kâo hiăp anai, brơi ƀing ih hmư̆. Tơdah ƀu rơđah lĕ kâo hiăp dơ̆ng. Tơdah ih hmâo tơlơi kơhnâo, brơi ƀing ih hiăp trực tiếp hăng phôn kâo. Lĕ hiăp rai pơ kâo. Kâo hmư̆ lăng tơlơi pơhiăp kơ ih. Rơgơi tơpă kơ ih, tơl mă ih tĭp čut nao công an lĕ mă phung djuai đaŏ kơ ƀing gơmơi. Ƀing đaŏ hơget ñu ƀơ̆ng mơ̆ng kơ ih lĕ? Ƀing đaŏ gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai gơ̆ ƀu kiăng ñum pai ñum phŏt laih anŭn gơ̆ ƀu kiăng ngă dŭm mơta tơlơi soh. Đĭ dêh gơ̆ ƀu kuĕ. Ngă hơget gơ̆ ƀu kiăng ngă sat. Samơ̆ ih anŭn, wai čô ih tơl ƀu anăm anŭn yua hơget ih tơ anŭn ƀaŏ công an laih anŭn kiăng mă krư̆ ƀing đaŏ. Ih sa čô mơnuih hiam hă dah mơnuih yang sat? Ih anai sa čô mơnuih yang sat. Ih hmư̆ hă tơlơi kơnuk kơna ñu ngă sat kơ ƀing ta, ih kiăng kiaŏ tui mơ̆n. Ih pơčut kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, hơget ƀing djuai ania kơ ƀing ta ƀơ̆ng mơ̆ng kơ ih? Hơdôm hek, dŭm pluh hek hmua kơ ih ră anai? Lĕ hơdôm boh sang nhà lầu kơ ih ră anai? Lĕ đơ đam lăm plơi Kueng kơ ƀing ih, hơlĕ pơdrŏng, ih pơdrŏng ñŭt ñu mơ̆ng anŭn hă? Kâo ka tơƀuh plơi Kueng pơdrŏng. Biă dah, mĕp biă kâo lĕ, mĕp ngă amăng xã, ñu yơh tơ hmâo hmai, laih anŭn ayŏng ñu lil. Laih anŭn kâo tŏ lăng anŭn, tơlơi tip anŭn. Kŏn ƀăng ƀing pô mă bruă pô kŏn lĕ mơ̆n. Kâo lĕ brơi kơ ih. Neh ring, neh ring kâo thâo ñu. Ñu neh kâo, samơ̆ kâo ƀu hil kơ ñu. Bruă ñu ngă lĕ ñu ngă tŭ ñu huă ană tŭ juă ană ƀôn sang kâo. Biă dah tŭ juă ană ƀôn sang ñu. Samơ̆ gơ̆ mă bruă sa tơlơi hiam klă, gơ̆ hmâo yŭp čut lĕ công an nao mă ƀing ƀu đaŏ. Gơ̆ yơh ngă chủ tịch phụ nữ hlâo dih. Gơ̆ yơh ngă tơlơi anai dih. Samơ̆ tui kâo ƀuh anŭn, kâo tŭ tip hăng ƀing ñu, huă hơget ôh. Samơ̆ pơ kơ ih ră anai. Yă, Ksor Kluai. Ih anai anŭn, anăn ih Ksor Kluai anŭn. Ta lĕ anŭn, tui Jrai ta anŭn Kluai, pơtuang hlung anŭn. Ta lĕ ƀu hiam lĕ mơ̆n. Samơ̆ mông anai kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ih anăm lĕ lĕ, yua hơget ih đaŏ kơ Ơi Adai ih hiăp sat kơ kâo. Ƀu djơ̆ kâo hiăp sat kơ ih ôh mông anai. Ơi Adai kiăng kâo lĕ kơ ih, Ơi Adai kiăng kâo hil. Tơdah amăng hră Ơi Adai lĕ anŭn anăm hil ôh kơ ƀing arăng. Biă dah anŭn kâo ƀu thâo hil ôh. Samơ̆ Ơi Adai čih lĕ Môis ñu Ơi Adai ăt hil pơtao Pharaôn mơ̆n. Dawid ñu ăt taih pơdjai Gôliat, mông anai kâo ăt dưi hiăp kơ ƀing ih mơ̆n. Hrup anŭn mông anai. Biă dah, tơdah ih thâo hluh phung djuai ania kơ ƀing ih, ih biă mơ̆ng Jrai, Tơdah Jrai kơ ƀing ta, ih anăm hiăp sat ôh. Ih ƀu thâo lŏn kơ pơ lăm čar Dap Ngư kơ ƀing ta, rơma boh tỉnh, Dak Lak, Dak Nông, Gia Lai, Kon Tum, Lâm Đồng. Ƀu djơ̆ lŏn Yuan ôh yă ah. Ih ƀu thâo phô, ih ñăp bĕ. Ih anăm ngă tơlơi mlŭk mgu kơ ƀing ih, laih ƀao công an anăm ngă sat kơ ƀing phung djuai ania đaŏ Đêga kơ ƀing ta ôh. Gơ̆ hmâo ngă soh ôh, Yuan klin ngă soh kơ ƀing ih. Ñu mă lŏn tơnah či, samơ̆ pơpă ih ƀu khĭn. Čơčal kah hă la čoh pơtâo rĕč anai. Samơ̆ pơ ƀing gơ̆ đaŏ hiam klă kơ Ơi Adai lĕ, pơ ƀing ih hil. Hơget gơ̆ ngă soh, ih tĭng laĭ glaĭ kơ kâo. Gơ̆ ƀơ̆ng kơbao amĭ ama ƀing ih hă. Tơl mă ih tĭ pơčut kơ gơ̆, laih anŭn kiăng công an mă hă. Hlơi ƀing hmâo să, ƀing să Hbông tơlơi hmâo tơlơi kơhnâo abih mơ̆ng ñu. Hrăm đại học thâo, hrăm công an thâo, hrăm về luật an ninh thâo, hrăm về luật quốc tế thâo, ih hiăp lăng. Brơi kâo hmư̆. Hơget ƀing đaŏ ngă soh kơ ƀing chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah đaŏ Ơi Adai anŭn hiam kơ hlơi, hiam kơ ƀing phung djuai ania, laih hiam kơ ƀing Jrai ƀu thâo pĕ phô kơ ƀing mơi. Tơdah gơ̆ hơduah glaĭ tơlơi tui, laih tơlơi tĭm tơm tơ̆, tơm kơnar, hơget tơlơi gơ̆ soh. Gơ̆ hmâo soh ôh. Ƀing ih kiăng tui kơnuk kơna Yuan klin soh. Ƀing ih kiăng pơrăm pơrai phung djuai ania đaŏ đe Ơi Adai, laih kiăng djai ƀu hmâo tơlơi soh. Hrup anŭn ƀing ih mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo pơtă brơi kơ ƀing abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Phung djuai Đêga, laih wơ̆t ƀing hơkrŭ, brơi thâo krăn, Ksor Luai. Pap ñe, yua Ksor Luai, Ksor Luai ñu hiam, Ksor Kluai. Plơi Kueng, sa čô đah bơnai tha, ñu ƀrưh kiăng puăi hiăp kơ ƀing phung djuai ania, laih anŭn đaŏ kơ Ơi Adai. Mông anai brơi ƀing ta čih lui lih, tơdah ñu ngă dơ̆ng. Ñu ƀu thâo khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ta čih lui. Čơdơ̆ng truh pơ đưm đă đă hlâo truh kơnh kê, laih anŭn brơi ta thâo krăn ană tơčô kơ ƀing ñu. Ană tơčô kơ ƀing ñu mông anai ƀing ñu dŏ ngă prŏng ngă khua, tơmơ̆ sa hrơi tơdơi ƀing ană tơčô ñu ăt klưh mơ̆n mơ̆ng grê pơtao kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo Ksor Kluai. Laih pô anai jing ñu, ƀing công an pơđar, laih mŭt ƀăng sang đaŏ, laih anŭn Plơi Kueng. Laih anŭn kiăng ƀao nao pơ xã, laih pơ huyện kiăng ƀing công an mă kơ phung djuai đaŏ. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo pơhaih brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng thâo hluh Yuan klin ñu dŏ ngă sat. Hlâo adih ñu yua gah tring čơpưh, ñu yua sa čô čơđai. Wơ̆t ră anai ñu ƀu khĭn nao, ƀiădah ñu nao ñu ƀu ƀuăn yua kơ kâo đŏk anăn kơ ƀing ñu. Laih anŭn ñu pơkiaŏ anai sa čô yă tha. Ñă ƀu ƀlĕ, ih ƀu ƀlĕ, laih anŭn ruă rĭm hrơi. Laih anŭn jĕ hmua kơ anăm tơmă ngă tơlơi kơtang, tơlơi kơhnâo, pă hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi ƀuh mưč kơ ñu. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo bơni kơ abih bang ƀing met wa ayŏng adơi, mông anai sĭt nik pran jua kâo đĭ laih. Ñu yua, ƀiădah sa čô mơnuih đah bơnai ƀu thâo pĕ phô, ngă kơtrưh ang ƀơi anăp phung djuai đaŏ, laih anŭn kiăng iâu công an, laih mă phung djuai ania, laih phung djuai đaŏ kơ mơi pơ lăm xã Hbông. Tui anŭn mông anai kâo pơtô met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ñu ngă ƀrưh kơ ƀing ta. Ƀing ta dưi iâu phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih lĕ phung djuai đaŏ kơ ƀing ta nao tơ khĕk tơl sang kơ ƀing ñu. Tơ ƀu djơ̆ ruh sang ñu met wa ayŏng adơi. Anăm huĭ ôh. Kâo laĭ rơnŭn ƀing ih khŏm ngă. Sa hrơi tơdơi kâo pơđar kơ ƀing ih. Yua kơ mơnuih ƀrưh dŏ Jrai kơ ƀing ta hơget pioh. Ñu ƀrưh kơ ta, ta ƀrưh glaĭ kơ ñu. Amăng hră Ơi Adai ñu laĭ, ta khŏm mă bruă kơdŏng glaĭ anŏ tơlơi sat, samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai, brơi ƀing ih gir. Hơ̆k mơak amăng klăm anai brơi kơ truh abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng. Laih anŭn ơ met wa ayŏng adơi brơi ta gir run. Mă arăng ngă kơ ƀing ta hrup anŭn hrup pă, brơi ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai lăm pran jua, laih gir run sa pran sa jua. Mông anai, kâo bơni kơ abih bang phung djuai ania kâo, laih anŭn dŏ hiam.